Բարեւ ձեզ, Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Լաւալի Հայ Կեդրոնի Պարոնեան սրահէն ներս։ Այսօր հոս տեղի ունեցաւ Սուրբ Գէորգ եկեղեցւոյ Կիրակնօրեայ դպրոցի ամավերջի հանդէսը։ Այսօր ունեցանք 11 շրջանաւարտներ, որոնք կը ներկայացնէին եօթերորդ հունձքը։ Միասնաբար հետեւինք յայտագրին։ Եւ Սուրբ Հոգին իմ մէջ գործէ, կը սիրեմ Յիսուսի նման։ Եւ Սուրբ Հոգին իմ մէջ գործէ, կը սիրեմ Յիսուսի նման։ Կը սիրեմ, կը սիրեմ, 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 կը սիրեմ Յիսուսի նման։ Բարեւ, Նանոր։ Բարեւ, Թամար։ Մենք անգամը եւս վայելեցինք այսօր, ուրեմն, տարեշրջանի հանդէսը, աւարտական դասարանը, պիտի կարօտնանք այդ դէմքերը։ Վստահ եմ դուք ալ։ Իսկապէս, շատ լաւ տարեշրջան մըն էր, շատ ալ կապուեցանք իրարու։ Հիմա մեզի համար ալ դժուար է իրենցմէ բաժնուիլը, բայց իրենք խոստացած են, որ որպէս օգնական պիտի մնան մեզի հետ։ Այո, այդ յոյսով իրենց ճամբեցինք, այո։ Այս տարուայ յայտագիրը, եթէ կրնաս խօսիլ յայտագրի մասին, տարբեր դաստիարակչական նիւթեր կային եւ տարբեր ձեւերով ներկայացուցին 10 պատուիրանները կամ թատրոնը։ Ինչպէ՞ս տարուուն ընթացքին այս ամբողջ դաստիարակչութիւնը կրնաք գլուխ հանել։ Հիմա ինքը ծրագիր է եւ ծրագիրին կը հետեւինք, այսինքն, տարեսկիզբին արդէն ամբողջ մեր տարուան ծրագիրը կը մշակուի, նախքան վերամուտը, եւ վերամուտէն այլեւս կը սկսինք գործադրել, իսկ ինչ որ ներկայացուցին աւարտական դասարանը այս տարի, որովհետեւ իրենք միամեայ դաստիարակչական ծրագիրի հետեւեցան նախքան աւարտելը, ուրեմն որոշեցի, որ դասական այդ քննութեան ձեւէն դուրս բան մը, եւ իրենց պարտականութիւն տրուեցաւ, որ ձեր ստացած այդ գիտելիքները, եթէ որ օր մը դուք պատասխանատուներ պիտի ըլլաք կամ դասարան պիտի վարէք, ինչպէս պիտի փոխանցէք, ըսի, այդ ձեր գիտելիքները աւելի պզտիկ դասարաններու, եւ ուրեմն խումբերու բաժնուեցան, խումբերով աշխատեցան, եւ առաջին մրցանակ շահողը արդէն ներկայացուց, տարբեր մեթոդով, այսինքն իրենք մշակած էին ձեւը, շատ հաճելի էր։ Ատոր համար ուզեցինք, որ անպայման ծնողներուն գոնէ առաջին մրցանակ ստացողները ներկայացնեն։ Հոյակապ ձեւ մըն է եւ կը խոստանայ ապագայ վարիչներ։ Յոյսով ենք, յոյսով ենք, այսինքն, նպատակը ատ էր, պատրաստել ապագայի, այսինքն կիրակնօրեայի գոնէ, կիրակնօրեայէն ներս աշխատող ուսուցիչներ։ Նանոր, իբր պատգամ, ի՞նչ ունիս ըսելիք մեր հեռուստադիտողներուն, կիրակնօրեայի աշակերտ ըլլալը ինչու կարեւոր է։ Կիրակնօրեայի աշակերտ ըլլալը շատ կարեւոր է, որովհետեւ իրականութեան մէջ մեր ազգի պատմութեան մէջ եկեղեցին շատ մեծ դերակատարութիւն ունեցած է եւ շատ երկար ժամանակահատուած մը մեր պատմութեան մէջ, մօտաւորապէս 600 տարի, երբ որ պետականութիւն չենք ունեցած, եկեղեցին այդ դերը կատարած է եւ պահած է ազգը մինչ օրս, այսինքն։ Ատոր համար արի, այսինքն, բան, գնահատանք, նաեւ սերունդները պէտք է գիտնան ինքնութիւնը եկեղեցիէն կը սկսի։ Ատոր համար պէտք է կիրակնօրեայ յաճախել եւ ճանչնալ իրենց արմատները։ Հոսկէ կը սկսի։ Շատ շնորհակալ ենք ձեզի, յաջողութիւն եւ բարի վերամուտ։ Շատ շնորհակալ եմ ձեզի, վարձքերնիդ կատար։ Անիրաւութեան վրայ չուրախանար, այլ ուրախակից կ'ըլլայ ճշմարտութեան։ Հաւատով խոստովանի եւ երկրպագեմ քեզ, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, անմեղ եւ անմահ բնութիւն, Արարիչն հրեշտակներուն, մարդոց եւ բոլոր արարածներուն։ Եկեղեցի հայկական, ծննդավայրն է հոգւոյս, ինչպէս քարերէն դարձաւ պարզ ու խորուն մութ ու լոյս։ Իր գաւիթով հիւրընկալ, իր լայն բեմով ու հեռուն, կանգնած իր լուռ խորանով, որ կարծես նաւ մեծ ու բուն։ Իր սեղանով եղանին, մխացող քուլա-քուլա խունկերով եւ իր պատերը ցնցող աղօթքներով, ալեխռով։ Եկեղեցին հայկական բարձր բերդն է հաւատքին, ու պապերուս որ հողէն զայն քար առ քար հանեցին եւ երկինքէն իջուցին զայն, ցօղ առ ցօղ, ամպ առ ամպ, ու թաղուեցան անոր մէջ հանդարտութեամբ, հեզութեամբ։ Եկեղեցի հայկական մեծ վարագոյրը մէ բանուած, որուն ետեւ սկիհին մէջ կ'իջնէ ինքը Աստուած։ Եկեղեցին հայկական, ծովուն դիմաց ալեկոծ, նաւահանգիստ մէ խաղաղ, ցուրտ գիշերին հուր եւ բոց, ու թոթակեց ցերեկին, անտառ մըն է ստուերոտ, ուր շուշաններ կը ծաղկին շարականի գետին մօտ։ Եկեղեցին հայկական, մէն մի քարին տակ գետնի, դէպի երկինք բարձրացող գաղտնի ճամբայ մը ունի։ Եկեղեցին հայկական, հայ հոգիին եւ մարմնոյն ջրահանդերձն է փայլուն, մինչ իր խաչերն են դաշոյն։ Եւ զանգակները բոբին ու երգն է միշտ յաղթութիւն։ Բարեւ, Սիլվա։ Բարեւ, ինչպէ՞ս ես, Թամար։ Շատ լաւ։ Սիլվա, կրնամ երեւակայել ձեր ուրախութիւնը։ Ամէն տարի կարծես ձեր զաւակներն են, որ կ'աւարտեն, չէ՞։ Ճիշդ այդպէս է։ Մանաւանդ թոռնիկ, երբ որ ունիս, իրենք քու թոռնիկներդ կ'ըլլան եւ կամաց-կամաց կը վարժուին յոյս դնելու Աստուծոյ վրայ, որ ինչ դժուարութիւն որ ունենան, կը թեթեւնայ իրենց սիրտին վրայ, ծանր չի նստիր։ Եւ այս աշխարհը, ինչպէս գիտէք, երթալէն կ'արագանայ կոր, սո քիչ մը պէտք է դանդաղցնենք, ետ երթանք մեր ուսուցումներուն։ Քանի՞ աշակերտ ունի Կիրակնօրեան։ Մտաւորապէս 63 աշակերտ ունինք։ Այսօր մէկ-երկու հոգի բացակայ էր անշուշտ, բայց հիմա, ինչպէս որ տեսաք, եօթերորդ հունձքը աւարտեց եւ իրենք պիտի օգնեն մեզի յառաջիկայ տարիներուն օգնական ըլլալու եւ ուսուցիչներուն քիչ մը արձակուրդ տալու երբեմն-երբեմն, որտեւ դժուար է, ինչպէս գիտէք, ամէն կիրակի հոս ըլլալ։ Ուրեմն իրենք ընտանիք ունին, զաւակներ ունին, փոխանորդ կ'ըլլայ այս ձեւով։ Շատ շնորհակալ ենք, ուրեմն հոգաբարձութեան ալ վարձքը կատար։ Մերսի շատ-շատ։ Երբ ան նշմարեց վիրաւորը, անմիջապէս պարկէն ջուր, ձէթ եւ լաթեր հանեց։ Ան անոր վէրքերը դարմանեց եւ ջուրէն խմցուց։ Սամարացին սալկեց զինք եւ տարաւ այն պանդոկը, ուր ինք պիտի անցընէր գիշերը։ Հոն դարմանեց վիրաւորը։ Ան պիտի շարունակէր ճամբորդութիւնը։ Մեկնելէն առաջ երկու արծաթէ դրամ տուաւ պանդոկապետին եւ ըսաւ. «Խնամք տար եւ սնունդ տուր անոր, եթէ աւելին ծախսես, ես վերադարձիս կը վճարեմ քեզ։ Առողջութիւն, եղբայր»։ Այդպէս պէտք է ընել, եթէ կ'ուզես յաւիտենական կեանքին տիրանալ եւ արքայութիւն մտնել։ Շատ լաւ եւ յաջող պատրաստուած եւ կազմակերպուած էր տնօրէնութիւնը, ուսուցչական կազմը ջանք չխնայեցին, որ աւելի լաւ հանդէս մը ներկայացնեն, ամէն տարի աւելի կը զարգանայ մեր հանդէսները, շնորհաւորութիւններս բոլորին եւ այս եօթերորդ հունձքին, որ շրջանաւարտ եղան Կիրակնօրեայ դասարանէն, վարձքերնին կատար բոլորին։ Եւ հունձքերը ընդհանրապէս աւարտելէն վերջ միշտ կապը կը պահեն, չէ՞, եկեղեցիին հետ։ Այո, մեծամասնութիւնը կապը կը պահեն, յանձնախումբներու մէջ կ'աշխատին եւ այս շրջանաւարտները նաեւ կ'ուզեն դաստիարակ ըլլալ եկող տարիներուն։ Նաեւ իրենց համար ունինք յատուկ ծրագիր մը այս տարի, որ շատ հաւանական է, որ մօտ ատենէն երթան Նիու Ճերսի Տաթեւացի ինստիտուտի մաս կազմեն, որ Արեւելեան թեմի մէկ նախաձեռնութիւն մըն է, որ աւանդութիւն դարձած։ Կը յուսանք, որ ատ իրենց նոր սորված գիտելիքներով վերադառնան եւ իրենց ներդրում ունենան մեր եկեղեցւոյ եւ գաղութէն ներս։ Ինչ լաւ գաղափար։ Շատ շնորհակալ ենք, կը շնորհաւորենք։ Շնորհակալութիւն, Թամար, նմանապէս քու ալ վարձքդ կատար։ Առաջին պատուիրանն է, որ ինծմէ զատ ուրիշ Աստուած չունենաս, այսինքն միայն մէկ Աստուծոյ պէտք է պաշտենք։ Հինգերորդ պատուիրանը կ'ըսէ. «Պատուէ քու հայրդ ու մայրդ»։ Ղուկաս 2-րդ գլուխ 51-րդ համար կը գրուի, թէ Յիսուս միշտ իր ծնողքին հնազանդ էր, իսկ իր չափահաս տարիքին ան կարգադրութիւն ըրաւ, որ իր մեռնելէն ետք իր մօր լաւ հոգ տարուի։ 10-րդ պատուիրան։ Ընկերոջդ ունեցածին մի ցանկար։ Նորէն օրինակ մը, ես բան մը շահեցայ, մրցում մը։ Իմ դասընկերս կամ ընկերս կու գայ ինծի կ'ըսէ. «Դուն պէտք չէ շահէիր, ես քեզմէ աւելի լաւ եմ»։ Իմ ունեցածիս աչք ցանկաց կ'ըլլայ։ Իմ ունեցածիս ցանկաց կ'ըլլայ։ Մերսի։ Նարօտ, դուն ամէն կիրակի ներկայ կ'ըլլա՞ս կիրակնօրեայ։ Ընդհանրապէս։ Պրաւօ։ Եւ կը սիրե՞ս գալ կիրակնօրեայ դպրոց։ Yeah. Ինչո՞ւ համար կը սիրես։ Որովհետեւ կ'ըլլայ ատենը մէյ մը դասերու ատեն բաներ կը սորվիմ, որ չեմ սորված։ Եւ անիկա քեզի կ'օգնէ՞ կեանքիդ մէջ։ Այո։ Ապրիս, Նարօտ։ Ցոլեր, նախ կ'ուզեմ շնորհաւորել, այս տարի աւարտեցիր կիրակնօրեայ դպրոցը, պիտի կարօտնա՞ս։ Այո, շատ։ Այս լման ընթացքին, որ աշակերտ եղած էիր կիրակնօրեայի, քեզի ինչպիսի՞ փորձառութիւն տուաւ կեանքիդ մէջ։ Աւելի Աստուծոյ մօտեցայ, բաներ սորվեցայ, աղուոր experience մըն էր։ Եւ քու սորվածներդ կիրակնօրեայի մէջ ընդհանրապէս կ'օգնե՞ն առօրեայ կեանքիդ։ Այո, շատ, շատ կ'օգնեն, աւելի լաւ կը մտածեմ։ Ի՞նչ ձեւով ուրիշ կ'օգնէ։ Օրինակ, ինչ որ հոս սորվեր եմ, կրնամ գործածել կեանքիս մէջը։ Օրինակ, բաներ, որ ինծի օրհներս սորվեցուցեր են, անոնց կրնամ օգտագործել։ Եւ շրջանակ ալ կրցար ունենալ։ Աղուոր, like, մարդիկ կան շուրջս, քրիստոնեայ ընկերներ ունիմ։ Եւ ի՞նչ միտք ունիս ընել ապագային, մնա՞լ այս շրջանակի մէջ։ Այո, կ'ուզեմ օգնել, կ'ուզեմ ըլլալ օգնական։ Շատ շնորհակալ եմ։ Մերսի։ Սրտի ջերմ մաղթանք մեր սիրելի շրջանաւարտներուն։ Բարի եկած են Սուրբ Գէորգ եկեղեցւոյ մեծ ընտանիքէն ներս։ Կը մաղթեմ, որ բոլորը հաւատարիմ մնան իրենց ուխտին, իրենց ստացած քրիստոնէական արժէքները պահեն, ինչպէս նաեւ հաւատքի այդ սերմերը շարունակեն աճեցնել։ Բարի երթ, յաջողութիւն բոլորին։ Շնորհակալութիւն։ Եկեղեցին հայկական դէպի երկինք բարձրացող գաղտնի ճամբայ մը ունի, ըսին աշակերտները։ Եւ այդ գաղտնի ճամբան ամէնքս գիտենք, որ Աստուծոյ խօսքի միջոցով է որ կ'ըլլայ, եւ ուրախ ենք, որ այսօր ունինք այս աշակերտները, որ այս տարիքէն այդ գաղտնի ճամբան գտած են արդէն, որովհետեւ աշխարհիս մէջ բան մը չի մնար մարդուն, միակ բանը որ կը մնայ Աստուծոյ ճամբան բռնելն է եւ կեանքի բոլոր հանգրուաններուն այդ ճամբայով առաջ երթալն է։ Ուրեմն թող Աստուած ձեզի պահէ, պահպանէ, կեանքի բոլոր փորձանքներէն հեռու ըլլաք։ Այս օրերը միշտ յիշէք, աւարտողներ, ներկաներ, գալիքներ, որ Աստուած ձեր մէջը կը գործէ։ Այսօր Սուրբ Հոգու գալստեան տօնն է, ինչպէս երգեցիք, երբ Սուրբ Հոգին իմ մէջս գործէ, կը ներեմ Յովսէփի նման, կը սիրեմ Յիսուսի նման։ Եւ այդ սէրը թող անընդհատ ձեզի առաջ տանի։ Մեր խորին գնահատանքը տնօրէնութեանը, տիկին Նանորին, ուսուցչական կազմին, որոնք Աստծոյ անդաստանի մէջ տքնողներն են, ինչպէս Աւետարանը կ'ըսէ, հունձքը առատ է, մշակները քիչ։ Այդ հունձքը դուք է որ առջեւ կը բերէք, սիրելի օրիորդներ, ուսուցիչներ, պատասխանատուներ, օգնականներ, տնօրէնութիւն։ Եւ իսկապէս, յարատեւ ձեր աչքը յառած ըլլայ Քրիստոսին, որ իրենց դէպի կ'առաջնորդէ երկնքի արքայութիւն։ Եւ աս պզտիկ ինչ որ կը ցանէք, Սուրբ Հոգին կը ջրէ, կ'աճեցնէ եւ ժամանակին պտուղները կը ցանէ։ Աստուած օրհնէ բոլորը, ծնողներու վարձքը կատար, սիրով մեծցուցէք իրենց եւ յարատեւ թող եկեղեցւոյ մէջ ըլլան։ Վարձքերնիդ կատար։ Թող Աստուած զօրացնէ ձեզ։ Աստուծոյ խօսքը միշտ ձեր սրտին մէջ պահեցէք։ Եւ ինչ որ սորվեցաք այստեղ, բոլորը ձեր ականջին օղ ըրէք, որպէսզի Աստուծոյ խօսքը միշտ ձեր ականջի մէջ ըլլայ, եւ երբ որ ձեր կեանքի ընթացքին մարտահրաւէրներ կու գան ձեր դիմաց, դժուարութիւններ կու գան, յիշէք Աստուծոյ խօսքը եւ այդ խօսքով զօրանաք եւ կարենաք ձեր կեանքը շարունակել։ Աստուած օրհնէ ձեզ, շնորհաւորութիւններ բոլորին։ Աստուած օգնական։ Աստուած պահապան, Թամար։ Ուրեմն կիրակնօրեայ դպրոցները, եթէ կրնաք մեզի գաղափար մը տալ, ե՞րբ հիմնուած են եւ ի՞նչ նպատակով։ Ցեղասպանութենէն ետք, ուրեմն, երբ որ Սահակ Հայրապետը, Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէր Տէր Սահակ Պէն Խապայեան Կաթողիկոսը կը հասնի Հալէպ, ուրեմն 1929-ին կը հիմնէ կիրակնօրեայ դպրոցները, որպէսզի իւրաքանչիւր մանուկ, որ որբ, որ փախած են, ասենք, ապրած են վերապրողները, կարենան քրիստոնէական դաստիարակութեամբ դաստիարակուիլ, կրօնքը չմոռնան, որովհետեւ գիտենք, ցեղասպանութեան օրերուն շատ դժուարութիւններէ անցան, կրօնքի դէմ պայքար կար եւ այդ բոլորը պահելու համար առաջին գործը եղաւ նախքան Դպրեվանք հիմնելը, 1929-ին հիմնել կիրակնօրեայ վարժարանները, որպէսզի այդ մանուկները Աստուծոյ շունչը եւ խօսքը իրենց հոգիներուն մէջ ունենային։ Կիրակնօրեայ դպրոցը այդ ապահով վայրն է, որ պզտիկներուն քրիստոնէական դաստիարակութիւնը կու տայ, Աստուծոյ խօսքը կու տայ։ Եւ այսօր մենք այս հանդէսին տեսանք այդ բոլորը, ապրեցանք։ Պզտիկները ինչ որ սորված էին, բոլորը փոխանցեցին, իրենց սիրտէն տուին, եւ իսկապէս գնահատելի է ուսուցիչներուն եւ տնօրէնութեան կատարած աշխատանքը, այս պզտիկներուն սրտին մէջ Աստուծոյ խօսքը ցանելը մեծագոյն նուիրումն է։ Թող Աստուած օրհնէ իրենց։ Իսկապէս շատ շնորհակալ ենք։ Շնորհակալութիւն։